다음 조건 너무 안 됐어. 저는 алдында ешбір герой келе алмаған жасасын қазағымның жігіттері дейді. 90-дар заманның тоқалында туылған дейді. Әні, достар, әні еркелетіп айтып отырмын ғой дейді. Екі мыңдар шеді, екі мыңдар шек ғой. Жаным деп аналарға айтады дейді. Саған не ала келейін дейді донер. 90-дар көп негізі, сол кезде свет жиі сөнген ау шамасы дейді. Иә, біздің үйдің светі вообще жанбаған сияқты. Біздің үйдің светі вообще свет жанбаған ау деймін біздің үйдің. Анау мынау емес. Сегіз ағайындымын ғой достар. Донер дейді, шашымның сүмбілін ай біреуге неге жаным дейсіз дейді. Сен еркелетпе жағаласып, ой сәлем дейді, сәлем сәлем, қара көзілім, сәлем жеңге, донерді өзімде алып бере салам ғой. Болды болды болды, папам мақтаген, папам бүйткен шығар. С какого года? 97-го уже. Папам бүйткен ғой, әдейі свет күнінде светтің жарығын өшіріп тастап деп. Тоғыз ағайын түсті ғой дейді, сегіз ағайындымын. Папам электрик емес, ағам үш ағайынды дейді. Ағаң айт, болашақ жеңгемнің өзінен бөлек жеті ағайынды бар екен дейсің. Барлығы қыздар екен, барлығын алтын тағамыз деп ертең құда қып қойған кезде дайындала берсін, осы бастан жұмыс жасай сен қолдан жасап отырғаны дейді, өз қолдан. Иә, серік болсын, күшті, өзіңіз қалайсыз, қалыңыз қалай, серік болсын, көрінбейтініңіз ғой. Сызылыш сызылыш деді, болды сызылуға болмайды. Сен де папаңа ұқсаймын дедің ғой иә дейді. Ұқсадым ғой, мен ұқсаймын папа, копия, папаның копиясымын ғой мен достар. Бажа көп ішкішпектерге жақсы екен баршасы ғой дейді. Кеш жарық дейін ба, қайырлы таң дейін ба дейді. Серік болсын, мен үшін әлі қайырлы түн болып тұр, қайырлы түн тілеріңіз. Мен сияқты тынбай жұмыс жасасын ағаң дейді. Бажасы көп болады дейді, иә. Сенің үйіңде майшам болды ғой білемін дейді. Мінездері өте жақсы, отбасы сында барлығы прикол түсінеді дейді. Мына пиндер деп па, мына киндер бар ғой, мені ше қатты қызғанып отыр ғой сендердің, байқадыңдар ма? Уже ол понятосында ол мынау менің жеңешем деп отыр, болды поздно деп отыр басқаларға. Достар енді болды, сендерге шанс жоқ деймін. Шанс 100%-тың бір 20% ғана шығар. Мына киндер енді бермейді ау мені ешкімге. Бәрі күшті міне айтып жатыр, болды жеңеше деп. Ете ғана тренд бар ғой, сыңсып ұшқан аққудай көл бетінде аппақ сенің тамағың дей ма, жанарың дей ма, соным етім маған соны арнайын деп отыр ғой достар. Болды поздно, мен ұнатып жүрген жігіттер болса бүгіннен басып ұнатпаңдар, поздно. Алып кетейін деп отыр, ұйықташай дейді. Әулет болып саламыз дейді. Болды болды, әулет бұл трендмен түсіреді. Уайымдамаңыз дейді, болды. Кішкентай қыз ғой, ертегі де дейді, бола берсін. Ол сабақ басталса миы ашиды, ертең сен жайында қаласың дейді. Киндер менше жаман жұмсаймын, сені ертең ойлан бірақ, иә. Үйге келесің, балалар болса балаларың бәрін бақтыртамын саған, ойлан кішкене. Уайымдамаңыз дейді. Болды болды, поздно уже, поздно поздно, бала жоқ ғой дейді. Енді мысалы мен ағаңа күйеу құрсам тумай ма бала? Мына кімнің даусы шығып жатқан дейді, иттің даусы шығып жатыр ғой. Ашық тұрған жоқ па мына жақта?
Салам из Түркменстана, бро, дейді, бро, салам. А тем бір жігіт болса, ұқтар едің, өлбе, а, дейді. Там бір жігіттің ясыр, ұйқыма мен. Серік болсын, рахмет. Серік болсын, мен немді орындап беріңізші бір титулыне дәретелім болыңызшы. Привет, Артур. Сен мені ойла, шашамай жүрма екен деп, заводымыз жүріп кетсін деп, дейді. Айбек, сен заводымен тұққа түсің жоқ. Таксистсің ғой, сен таксист. Жаным тәтті қызшы осы қыз, дейді. Жақсы қарай тағамда жақсы көреді, дейді. Өлең айтшы, сенің балаларың... Қазірден бастап ойламайды, дейді. I want to meet ба? Индивидуал, дейді. Олай артық кетпеңіз, дейді. Достар, мен титулын дәретелім болан кеп тұрған жоқ ба? Ойландаш, мен титулын дәретелім боласын. Ақырген адамдарым бәрі саған қарап, төркеліп. Ойландаш, 89 айбекте 2001 жылы қызға қарап жүріп, үйінде бірақ әйелі бар, ойландаш. Сондаларға жақсы болады. Күнде түнде отырасың ба, дейді. Жоқ, таңда отырамын. Ағылшын апайымыз көрмесін. Ойбай. Hi, how are you? I am fine, thank you. Are you? I am from Kazakhstan. Қоғытсаны. Ишім пысып кетті, просто ұйқым қанық. Не істеймінді? Ойнасам жеңілі батыр. Не істеймінді? Өсті отырамын да енді. Ишім пысып қасын. Бәрі сендер күнәлісіңдер. Сендер мен ойнаған кезде мен көметесіп, мен жеңгенде баяғы ұйықтап жататын едім. Түнімен күйің төсекте күтіп қартайып өледі ғой, дейді. Естілмей жатыр ғой, дейді. Ананы жағаластырмай өзің сөйлесеш, дейді. Кендір кәдімгі деп беріліп кеткенше, дейді. Ол қалай, дейді. Қайда кімнен шығып кеткен ол? Бәрі сізі бұрынан таппай монеталар құртып тастағанда ғазымнан шықтыңыз, дейді. Бір күшікті талап атыр өзім. Привет! To my double money for my iPhone dollar, дейді. Қуасын ба, ағамды шекпейді. Азап шегетті, дейді. Қандай күшік, дейді. Сұрттағы. Үндемей қалдыңыз қой, дейді. Басқа тыныш ба? Тыныш 30 кіші осында маған түн, дейді. Тек нас байдеш, өзбечка, қандай күшік. Аған слишком пәк адам ба, мұны заманға қайладасын, дейді. Бұншалар көзел болмаса бұл қыз, дейді. Сәлем, дейді. Ей, я, ана рейтинг таларды көріп отқан бой, нью ватер деп. Тарихты сен үшін салдым ба, дейді. Жоқ жынды ба? Достар қарасындаш, мұне, мысалы, мен сенер ұнамай тұрмын да, чек көріп, мен сөйлеген сөзім бәрі ұнамай тұр. Мысалы, дәй сендерге пүйтесін, блокировки саласын. Болды ма? Аты шумадым ба, әлі, дейді. Жоқ, кет-кет деп атыр да. Аты шуып кет қалсам, қайды, 20 минут жуам атысты. Алматы, рахмет, айтпақшы, дейді, хеллоу, дейді, хеллоу. Йоу, киндер,
ат сетинге қалды яғына дейді. Болды, кете бер, шықша деп атыр да. Сол кезде шығып, қаз атысымды жуға кетем, 20-30 минут сосын отырасындар. Қайдасың, қайдасың деп. Тариф салсаң өзің үшін, ұлжан тек мен үшін деп.